Tus Cob Fab Xis Thas Thib Laj nws twb mus nyiag xauj ces Phab Nyas Xeem Xais lub tawg paj muab nyiag rho rau tom nws lub, muab nws lub rho rau tom Phab Nyas Xeem Xais lub ces Phab Nyas Xeem Xais twb paub ces Phab Nyas Xeem Xais tias, Kaj ntug wb mus xyuas lauj. Mus lig thiab, 8 moos, 8 moos ces mam mus txog ces, Koj lub tawg sav, koj lub tawg ces cia koj nyob, ces kuv mus na. Thiaj mus xa lub dwj nas xais ntawd ua dwj xab nam, tub txawg tub ntse yuav sib xeem, neeg yuav sib xeem, ncaws npas ua ib puas kaum tsav ces tshuab qeej dab tsi tag nrho ua vas nas khaj dis li Nplog hais tag ntawd ib too xib puas yav ces kom tuaj xeem qhov no xwb rau lub dwj xab nam no xwb na. Thaum tej tsis pub no ces nej tau ncig lub dwj xab nam tod thiab os. Ua zoo tag zog tiag li, nyiam saub tsis tiag tiag li lub dwj. Cuag lub tshav nyooj hoom zoo tag zog thaum ub no cov nyooj hoom muab tua ua lwj ua liam thiab. Tej pawg tej pawg cov av lawv muab yawm no rau tej cas tej cas no ces tuaj nroj tuaj ntoo tas thaum xyov lawv los tsim li cas cuag tsheb kuam no mas yeej paub tej pawg tej pawg no mas yeej yog cov neeg kho lub dwj ntawd. Tag zog kawg li tej neeg sib xeem, cov neeg xeem xab nam ces ib ntsuas muag li no tim lub dawb paug tim yog nws, tim lawv lub hav teb kawg nkaus tim ntawd. Cov neeg ces twb plhawj qhov no ces seb tus twg tus xub tig tid, lem hlo tid tus twg tus xub rov los txog qhov no ces tau 15 choj Fab Kis tuaj xeem no, lawv tso 15 choj nyiag rau qhov no ntag ne. Ces cov neeg tuaj sib tw xeem neeg li no lawm tid ces 15 choj rau qhov no na, nws ob leeg yog ob leeg thoob txij rov los, koj tus lem hlo los vas nkaus 15 choj nyiag no ces koj khaws nkaus, kuv tus los lem hlo vas nkaus ces neb ob leeg leeg khaws nkaus, yog twg twb los txog ces khaws nkaus ob pawg no twb sib du lug, koj tus los tau txog ces du lug ne. Fab Kis tuaj ua tswv yim lawv thiaj hu dwj xab nam no na. Mus no pog tid no, ntsia ces deb no kiag pog tid los xyov tseem muaj ib ceg ntsia tseem deb zog thiab os. Lub dwj nas xais ntawd na, me ntsis nws yog dog dig na. Tsuas tseem pom tus neeg mas plaub hau mas qee leeg ntxiab dub ntxiab no pog tid los, lem hlo tid rov los mas rov los los nkaus ntag. Cov neeg, cov tub txawg tub ntse muaj txiag nplua nuj sib xeem tuaj xeem, caij neeg tuaj sib xeem, cov hluas li nej sib xeem khiav nej sib xeem thiab. Ib phab no tsib leeg npaj tsib leeg sib tw khiav no, sib tw khiav rov los pab tiag xub los txog ntsis pab ntawd aus nkaus thiab. Ces ib txhia ces los khiav no tag kis khiav los ces ib txhia twb vau tom tej twb los tsis txog. Khiav khiav los tsis txog li, Fab Kis txoj txuj tuaj ua, twb khiav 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 los twb tsis txog ces nyias zaum nyias pw nyias tod lawm xwb ne. Lawv thiaj tsis tau li, muaj ib tug pov thawj, lawv hais ib tug pov thawj kiag yeej yog daim av no ces yeej yog pov thawj tiag no lawv hais. Tus pov thawj ntawd nyob nram qab xeev no huab no cas nrad, tus pov thawj ntawd hluas tiag liaj txog ntua tiag liaj rov los ti nkaus nws cov nyiaj khaws nkaus ntag no tus pov thawj tib tug hluas. Fab Kis ces kuv mus pub dawb vog thiab Fab Kis tias ub tsis tau, uas tom qab tuaj yuav tsis yeej tus no hais no thiab, Fab Kis yeej hais ntawd kiag ntag. Tsis yog dog dig ho. Fab Kis tuaj tw thiab tiag tiag, Fab Kis tua tus ntawd. Tsis tw txog thiab ntuj paj ntawd no ne. Ib tug pov thawj laib kiag, ces ib tug pov thawj laib kiag thiab no, los hais tus hluas pov thawj xwb nyob ntawm qab xeev ntawd xwb ntag, tus pov thawj ntawd ces hluas, tab sis khiav qhov no cia li pog tid sib tw khiav ces nws khiav nws ob pab ne, ib pab tsib leeg, pab tsib leeg 10 leej. Ces thoob txij khiav mus seb pab twg xub los txog, tab sis nws 15 choj nyiag tso ntawd, sab no 15 choj, sab no 15 choj. Txij khiav ces ib txhia ces nyias los pw nyias pog tod los tsis tau. Ces tus pov thawj ntawd ces thiaj li rov qab los ces vam kiag cov nyiaj ces zaum ntua khaws nkaus cov nyiaj lawm ntag ces qhov ncauj rua raj hais ntawd. Ib pliag mas hais tau lus hais no tab sis puag thaum los txog kiag ntag lauj. Hais ntawd, kuv thiaj tias, tus ntawd ntshe ntuj pab tsis txwv txog xwb thiab. Hmoob thiab Nplog, Nyab Laj tej no tsis muaj twg laib li os. Tsis txog. Piav cov dab neeg rau Nplog, Nplog nug tias koj muaj pes tsawg caum xyoo, kuv tias, ntev muaj ntau xyoo. Xam mais Fab Kis kuv twb paub ua khuj li mus ev nra rau Fab Kis lawm hais no. Ib txhia tias, yog xam mais Fab Kis ua khuj li mas tsawg mas yeej yog 12 13 xyoo rau 15 xyoo thiaj ua tau khuj li Fab Kis. Hais ntawd xwb. Ua yog li ntawd, cas koj ho paub tej no no mas, thaum muaj niag hauj sam laus nyob nram Npab Coos Pheej Di no ne, nyob lub vaj Pheej Di no ntag ne. Ces txog caij Hmoob yeeb tas tawv ces nws muaj ob niag zag thauj ib leeg ib nra nees txhuv noj tuaj mus pw hauv peb yawg tsev, peb yawg Paj Vwm no mas cas ntawd tsis txawj tab sis paub lus Nplog no na. Hais lus Nplog mas cuag Nplog yawm txiv Soob Ntxawg lawv tej nom lawv tej nais npab nais xoo ntawd lawv Nplog tuaj tham ces paub tias mas keem khaub xav mej no xwb na. Yog tham kam nom kam tswv tham li ub li no, nug tej roob tej hav, nug tus nyuj dawb nyuj txaij, tus tshis dawb tshis txaij, nug tus li no ces yeej tsis paub nrog Nplog tham ne. Ces kuv txiv mas hu ua tus tsiaj nyob hauv daim av ne ces Nplog tham ces kuv txiv paub du lug ne. Ces nws hauj sam ntawd niaj xyoo thauj ob niag zag ntawd cov mov nplaum cov txhuv nplaum nrog nws tuaj, ob niag los quas ntsuas yeej loj luaj no ces tuaj pw peb tsev ntawd. Ces tuaj pw ces kom kuv txiv xaiv yeeb txhob yuav yeeb taum txhob yuav yeeb cuav rau nws hauj sam ntawd coj los hau nram lub vaj Pheej Di nrad na. Ces tuaj ces nws hauj sam ntawd tsaus ntuj ne ces nws haus yeeb tus kav tuam txhab loj ntev no ne ces yus me nyuam yaus pheej mus pw zaum no ces nws paub lus Hmoob dog dig thiab no ces hais dab neeg rau yus mloog ces nws piav ntau, kuv tseem poob zaj dab neeg saum lub roob Phu Yoo kuv tseem poob lawm na. Ces khwv khwv tseem poob zaj dab neeg ntawd li ho. Lub nroog Mus Kha tseem tau ib ob zag, lub tiaj tsev Xeev Khuam no ces tseem tau hais tias cwb tau tias 12 phav leej nqes tom lub noom pem tau dua hauv lawm. Tsis paub xyov tawm hnub twg li. 12 phav leej ntawd tuaj mus mas nws tawm tod ntag, nws tab meeg tuaj mus tua tuaj mus li no rau lub nroog no mas tiaj tsev Xeev Khuam npua peb cheeb hav tsis dhau. Hais ntawd no, nkag tas Hmoob los Nplog? Hmoob no, Phaj Nyas Xiam Xais luj, cov luj cob luj nais, cov kam las fais li Nplog hais cov tub rog txawj ntse yuav los tsim teb kho chaw ces nkag tas tom noom pem tod lawm thiaj tsim tej qaib tej os nyob saud ntag. Ces lub pas tod yeej muaj os nyob saud, thiaj muaj thiaj hu ua noom peb noom peb no tiag lauj. Zoov nuj txeeg no, ntxhw los tej ntawd mas kab ntxhw qawj qees ntxhw quaj no xwb os, qab os quaj nrug qees no. Hais cov laus hais, ces piav cov dab neeg ces tau zaj ntawd ho tau rau lub nroog Mas Khas. Lub nroog Mas Khas mas lawv hais tias lawv hu ua Mas Khas no mas thaum tus nim no Cab Fab Xi Tham Thiv Laj ntawd tus Cab Fab Ngoj nkawd los sib xeem, Cab Fab Ngoj mas nyob pem Moos Them no ces cov Nplog paub ne, cov Nplog paub tias tus Cab Fab Ngoj ntawd tseem ua tau ib lub vaj rau pem lub Moos Them mas tseem yog puas xi mas li no, tej lub tsev me kheej kheej, lub tsev pem Moos Them, tus Cab Fab Ngoj ntawd nyob pem Moos Them pem mas lub tsev ntawd mas me me kheej kheej rau nws lub vaj mas puas phwb li no yog puas xi mas li no. Tus pov thoj ntawd taw tias Cab Fab Ngoj nyob pem Moos Them, mas Nplog los txeeb no twb tuaj sib tua rau lub nroog Moos Khas no ces tua ces tus Phaj Nyas Xiam Ntxhais thiaj rau tswv yim rau hais tias nim no lawv txawj txuj ci phuj ces koj nyas mus seb yuav ua li cas no ces cov xub no mas nws muab daim kub ua ntxaij ua ntxaij ua ntxaij ua ntxaij ua ntxaij rau xwb, xib xub tod mas lawv ua vos txhua txhua xib, thaum mas tsis muaj riam muaj phom xuam neev sib tua xwb. Ces tus ntawd thiaj li muab cov kub rau nws ua ntxaij rau cov xub ces thiaj tuaj tua ces hav xyoob mab phaij no mas ntau ntawm lub nroog lub xov muaj txuam no, Mas Khas ntawd saud tua saud ntawd no, ces lawv thiaj muab lub vaj ntawm ntej tod ua vaj npab npas no, ces thiaj muab tis npe ua sib tua sib tua thiaj npas no. Ces tus uas Phaj Nyas ntawd yog npas, cov tub rog tuaj thiaj hu ua npab npas npab npas no mas yog nws txawj txuj ci ces nws npas cov tub rog ntawd tuaj sib tua no na. No ib yam li Nyab Laj nim no hais nws yog dav kooj no mas ces nkag mus los luag tsis pom tom pov ces twb muab luag tua lawm no xwb na. Ces thiaj tis lub npe tis lub vaj ntawd ua Vaj Npab Npas no na. Piav zaj dab neeg no rau lawv mloog piav tias cov phab nyas ntawd tuaj sib tua tau 12 hnub 12 hmo rau saum lub coom Npab Npas lub khaib Philippines ntawd. Ces tua tau ces tua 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 tsis yeej ces tus phab nyas Xeem Xais thiaj muab cov xub ua ntxaij kub xwb, tua tua ces thiaj tua ces cov xub mus rhais rau paus xyoob no ces thiaj mus no ces cov ntawd los saib ces ntshaw daim kub ces thiaj li tus muaj ces tus ua txuj ci npas cov pluag ces cov ces daim no yog kub sav no ces nws cia li tag mus tuaj yos cov nws kub, daim nws ntxaij kub xib xub ntawd dawj no ces thiaj saib tseeb thiaj paub tias yog nplog ne, cov niag nplog ntawm tej no xwb. Ces nws tuaj daws cov ntxaij kub ces thiaj li paub tias cov niag no yog nplog. Ces cov fab nguj nws thiaj paub tias yog ntsej muag nplog thiab yog neeg nplog no ces tus ntawd thiaj li paub tswv yim, paub tswv yim thiaj nug tus phab nyas Xeem Ntxhais, tus phab nyas Xeem Ntxhais thiaj li muab cov xub tshuaj rau cov xub ntawd, thiaj muab tus xob tau tooj saud cuam cov lub hauv xub tod phua, nws muab lub hauv xub tod muab daim xob tau tooj txiav phua rhais rau ces nws tuaj ces nrov rhib rhuaj no tsis pom tab sis xoo xais nrov rau zaj twg ces nws cia li thawb no mus rau ces nim no nws qhuas nrov nws tuaj tsis pom ne, tom pov twb raug yus xwb ces tsis pom tab sis mas daim xib xub ntawd ces nws yeej nrov rhib rhuaj rhib rhuaj kuag no tuaj ces sawv daws npaj no ces yeej tuaj ces nws yeej tuaj coob ces nws cia li qe xib xub no raj neeg no thawb mus no ces lub hauv xub tod cuam xob tau tooj los nrov npawg ua nws quaj lam tod thiab. Ces ho muaj xub tshuaj thiab lauj, quaj nqaij raug tej ib pliag ces nws txog siav hawb qi qaug ces nws tuag thiab lauj no ces tus phab nyas ntawd thiaj swb, thiaj swb cuam ntawd tas ces tus phab nyas Xeem Ntxhais hais tias swb los yuav tsis yeej os, ces kuv hais no rau nej, kuv yuav mus, kuv paub tias lawv siv txuj ci li no ces kuv yuav mus, nej ua siab ua laj qhev, kuv 2000 xyoo kuv los hnub twg kuv mam rov los hlub nej. Nyob, nej tias kuv tus tub los tsis tsim txiaj, tus tub mus yuav niam yau lawm thiab, ces tsis mloog kuv hais ces kuv tias kom wb mus ces yog nws txhob yuav niam yau ces nws nrog nraim kuv ces teb chaws tiaj tus. Tab sis nws yuav niam yau no ces kuv mus nws mus tsis tau lawm, kuv mus nws mus tsis tau lawm ces kuv pug nws tsis tau, kuv muab nws puag ntawm qhov tso no los kuv mus tsis tau thiab. Ces kuv tso pov tseg, tus tub tsis tsim txiaj, tus tub yuav niam yau ces kuv mus lawm na. Ces nej ua laj qhev. Tsis paub los tus ya yog Vaj Ncuab no. Tus ya ces yog Vaj Ncuab ntag. Tshuav tus tub ces tus tub ntawd ces muab hais ces yog mus yuav niam yau ces mus ua Suav tus huab tais lawm. Mus ua Suav tus huab tais lawm ces yuav poj niam Suav ntag. Mus ua Suav tus huab tais ntag ces Suav thiaj txawj ntse, Suav thiaj li txawj ces tam sim no Suav tuaj tu teb tu chaw rau tus phab nyas Xeem Xais ntawd rov los naj mees ntag no. Suav yuav tuaj hauj hauj khu hais ua lus Nplog Nplog ntshai ntshai os. Hais ua lus Nplog hais lus Hmoob na los yog hais lus Hmoob xwb, yog hais lus Nplog ces tias muaj pi xoom phab, cim cim mas hauj hauj khu, cim cim mas pas dis pas dos no ces nej saib nej daim paib ntawm lub qhov rooj, cov paib tsev ntawm lub qhov rooj nej saib ces kuv mus hais tam sim no kuv tab meeg hais rau cov Nplog, cov Nplog twb ywm mloog xwb ne. Muaj cov Nplog tuav cov me nyuam tes no ne. Daim paib ntawm qhov rooj kuv twb muaj ib daim li ntawd. Ib leeg tuaj sab no, ob tug niam txiv tuav ib tug me nyuam rau nruab nrab na. Txog hnub nyoog ces cim hauj hauj khu ces laus ne ces coom npis kab muag khab mim no rau xwb na. Lub teb chaws no tsis yog Nplog tu os. Ces no mus hais ces daim paib tsev no ces Vaj Ncuab lub teb chaws, Yawm Saub lub teb chaws kheej npaum lub vaj laug ntawd no. Hais na, Thaib txeeb ntsug los tus ntawd yuav rov los tu txeeb dua, Nyab Laj txeeb ntsug los yeej los txeeb, txhua tus tsis tsa tes ces nws lawv kom nroog kom tas xwb. Yeej tsis tau li ntag li. Suav txeeb lawm ntau tshaj plaws los Suav yeej tau to nws lub ntuj, qhov nws tsim pov tseg mas kheej npaum lub vaj loog no. Ntuj Ceeb Tsheej ces nws yuav los nyob rau lub no ces lawv thiaj hu Ntuj Ceeb Tsheej no ntag. Ces muab saib yog hauv daim phem thib ces Ntuj Ceeb Tsheej nyob puag saum lub coos loj no ntag. Nyob puag saum lub plawv ntuj puag saum no, nyob hauv plawv ntuj. Ces peb lub Xeev Khuam ces lub plawv ntuj no ntag lauj, tom tej no ces yog li haiv neeg nyob no ncig no xwb ntag. Ntuj Ceeb Tsheej nyob saum no ntag. Ces koj mus hais zaj dab neeg no kuv hais rau Nplog, Nplog no ib txhia ces txog siav, ib txhia ces tus pov thawj no cas hais lus Nplog kuv nej kawg thiab tab sis ua cas nws ho yuav hais tau cov kwv huam no ib txhia cov Nplog los ces paub cwg tag xab mais lawm, tag luj lawm, neeg yeej ntse lawm thiab ces neeg yeej mus hais yeej lawm thiab, neeg yeej mus hais tau lawm thiab. Qhov ntawd tej zaum tsis muaj lawm tab sis kuv tias tsis muaj, tej zaum tsis muaj tab sis yog sawv daws coj ncaj coj ncees. Kuv hais txog tus Phab Nyas Xeem Xais ntawd ces nws lawm tus tub yuav niam yau li ntawd ces leej txiv pug tsis tau tus tub mus no, ces leej txiv thiab leej niam lawm, ces lawm ces lawv thiaj li los ua piv txwv hais ua lus Hmoob. Ces lawv hais tias lawv txiav sawv toj tom no ces muab Vaj Ncuab mus tua tuag nraum qab tsov tua suav nraum Moos Phas no los. Hais li ntawd tab sis dag tua tsis tau, tua tsis tau, muab tus niag Nplog, tus niag pov thawj tua ces muab ua qauv ces nws txawj txuj ci ces nws muab sau ua Vaj Ncuab lub ntsej muag coj los da teb chaws no ces nws muab tua tuag lawm no xwb. Ces Vaj Ncuab yeej tsis tua, nws tua tsis tau ces Vaj Ncuab khiav no mus txog nram Vaj Vias nrad ces mus txog nrad los nws puav nrad, nws muab tua ces nws tias ntes tau ob niag txiv muab tua tuag lawm tib si. Tab sis mas txog nrad los yeej tua tsis tau ces txog